pankhani yokhudza makadi achibale. Nakonzeka ulaliki wanga kupita tsiku limenelo mazi mwanga chairman nditayamba kufalitsa uthenga wa mulungu uja nadzangoona chapansipansi kuzaona kuti kukubwera anyamata ovala zofira chakuti ngasi nthawi imeneyo kuti titapatsidwa stoko ya makadi kugulitsa makadi. Ndiye nali ndi nyamata wanga mmodzi amene anasowetsa ndalama zokwana 75 kwacha za makadi zija. Ndiye nyamata uja Kaluwa ndiye adathawira kuti anapita kwawo kumena makhala kumwanza ndiye analasana bwere. Ndiye so ngumatiro bola ililo ibola ili la iweresiketi bola komano yemwe sipo iyayi inazafika pola peka ababa ino makadi mpaka na kudulisa mai wa pakati ayufi ngati sudula kali imene nguduli pakati pamene unapopo uona distress safika sokwa kumandi straight kumalo kumene kukapoje anthu amene aja ndi straight bazaka kufika kuja kusela mali sikuja kudangulo hango mvula muje kumponya ndamu imported ko ku drivers imadia mu 2 minutes kaduli alosoneka kukakhala kumene kujeni ku matope road ko ndiye amakonda akupita nawo kawiri amamanga anthu aja nkupita nawo ndi usiku atamanga manjama ndiye akafika pamene paja amangotenga anu aliyense kugwirizana kugwirako kopo gwirako basi kana ndipo 5 basi unaona zigwireche akulu tinene zoona amene achadwa dala mule kudata basi kudata tu basi. Sapita Kawiri, never again. Again. Ndine Joanna Gwede 1976 ndeti masewera kumene kucha ndinazadwa boranchira kwathu anadzalira namodzidzimutsa ndeti mafusa mai chuchitika ndi chani mai anga amangolira kuti within 2 days tinaona apolisi akubwera atavala zinthu za nkuzungulira nyumba yonse ija pa gate swing amakaniza lesolo amakaniza lesosoduluka ndi zaka 5 koma moyo meri nakulo nali moyo zuzika fo ine ndikanchimweneka ngako mopa Mulungu masaka chafo jacha zimasaka timedzi jacha timalowa anthu awiri ukumakhala kusoko timalowa anthu awiri ndio kukusitifunda masaka ja amalekeza umu khala kuti akamata abambwana kana achili chosopeza bwineni mango zotenga ngati kuti ndisabodze ndi moyo meri tinatani ndi moyo meri tinakulira fatina kulo moyo kapolo sati masewa mene sanaoneso pena kumanota mwina ine ndichingobadwa no kwa anthu amba ina aliwonse mwina kwezipana ndikupeza ko ntendere kumasiku apeza ntendere wina uliwonse fotolo ku skulu tikapita skulu amango titamangitsa anagwidisa kufunika pano ku skulu amene naye sasa kukuphunzira anali brother wathu oyambaye anasintha dzina kuntengena keso azawa mayanga makhana enda anasintha dzina yesa amalembesa gwidi ndamana khangaliye waphunzirawo komanso anamwalira pano mafusa amene anafusidwa bambo anga ku court analofusa uno kuti chifukwa cha nana ako umalida moyo wa chizungu chifukwa cha nana ako amapita skulu ya azungu kusonyeza kuti amaposa akamwana amene ndi amene commissioner general police mafusa akanali ngati amenewo ndiye ndizimene zinadzasonyeza kuti panali nsanje ndi chinanso chimene chinadzasonyeza nsanje yayikulu zinali a John Tembo nthawi yomweyo anathamangira kumunda kukatenga kumunde zimene zinadzasonyeza kuti inali mphamvu ya nsanje ndiye gogo anga acharamanga eti amuna nalekeza pamenepo anapezeka kuti analetsa kuwapatsa madzi akumwa analetsa kuwapatsa chakudya chene chilichonse sana apatsa chofundolo chipiloni chine chilichonse anasiya ngati abasimenti kuti adzigona pali pamene papa atembo aja analetsa skulu anapanga zotseka china chilichonse chimene angapange choti ifeyo tikhale pazeyo tikhale ana basi opanda ntchito fa galimoto ya polisi mabwera nthawi iliyonse uzatifuna ndi mathamanga osati masewera mwina uyuyu ndori ndampana chonchi ndori tuthamanga munchire akutithamangitsa kuti atione tonse akatiponye kunyanja tinakula moyo wake kuti umenewo agogo anga achamwalira kumaula basi
ndefe choda anaonda kwambiri anthu akwathu kunchewu anapita kumene kuja anakadziwa feya dzala zomatana gogo wanga amuna anayi ndi dzala zomatana chonchi zinamatana chonchi za miyendo sizinayi zobalalika ndi anadziwa feya dzaladzo ndiye anatenga mtembo chopita koma tsiku la maliro ndimakumbukira ineyo ngakhale nali wang'ono apolisi anali balala kuyang'ana kukamwa kuti kodi tikulira bwanji akulira bwanji polira maliro ndiye kuti gogo wanga obereka bambo wanga anangozizira zonse mpaka nanamwalira chifukwa chodandaula ndi mmene zinthu zinalili. Never again. Sapita Kawiri, never again. Ine ndine Rogers Wesley Andrew Winga. Haka ka MCP zinaweza zikulu kwambiri pa ineyo chifukwa namangidwa popanda chifukwa 3 years 3 months 3 days akuti ineyo naliwoukira kanyama chume akuti mangova tili pa skulu kuti anachoka kunoko 1964 pamene ine mkundifusa pano ndi zaka zitatu ndi myezi. This time kanyama chume ndingamuziwire kuti ndiye ayamba kunditibula anapeza pa kastulu ka pamphlet kena kake kanalembedwa we are all equal pasi paja kanali ka vesi then polisi uja nangowerenga we are all equal mbama kwa ineyo ife tunafikira msero wanu pompaja paja oti magona anthu over 85 pakati kugona kwake nde kuti wina miyendo choncho ndikuti mutu wa wina ulikulu wina choncho nde kusempana choncho. Now wina akamwalira zimene zimachitika mundu kumene mwalira kablangeteka chamalanda tenga wina wa moyo iye mtembo wake kunyamula kuyika mochara yathu inali pafupi ndi chimbuzi pa khoma ya chimbuzi lolowera ka chimbuzi ndipo nali mochara yathu gari moto yotenga anthu kuti akaphedwe ife tinaiona ndi maso ineyo naiona ndi maso kukolola anthu kupha anthu ngati kapena kukolola nkhumba kapena chani nkhaza zimene apanga MCP bili mangwe ndi bili mangwe akakhala poyera amakhalowera pa green yero komabe ndi bili mangwe. MCP inapha anthu oona ndi maso ineyo kukolola pake kuna lichoncho omwe aja abale athu kuja amakhala ma prison orders ndiye nati abale athu kwambiri kuposa asilikali a polisi ndi amene amatiuza yeyo tamva uje wamwalira uje amupha uje apita the life ya MCP inali yowawisa kwambiri. Sapita Kawiri, never again. Timba zina za zomwe banja a Stephen Majaheni Gondwe anakumana nazo omwe anamangidwa ndi kulandidwa katundu monga momwe akulongosolera Leonard Majaheni Gondwe. Kama 1960s amagwira ntchito yake ku mines in Zambia, copper belt. Then after atachita immense drama yokwanira, he decided to come home and invest in money. 1961, atabwera kumuzi kunoko, with the little money he had, he decided to buy a maize mill. Ndipo chigayi janaguladi, patangotha mwezi. Unapezeka kuti this other morning, kunyumba kunabwera police. At 110, akwazota movement date Sapita. Maya atusana uziva. Pakapano pasimbatanibe sitimaziwa. Then atakhala masiku ochepa pa 30 October the same 1982 anabwera somo kwamanga. Tena police. Reason simaziwa pakapano. Pamene boma inakwezana to mutu tete mulande katundu. Taimene yauti panali Forfeiture Act. Mena makhalisa Forfeiture Act. Eno mazifusiru kodi
amafuna aziranga anthu amene ali successful in business. Zinazo ndizovuta kwambiri chifukwa kuthamangisidwa nyumba ngati sizakwanu. Anthu mavutika ziko ngati muli ziko la ine ake. Yet ndife amalanga katundu yense analandidwa, nyumba zonse zinalandidwa, magalimoto onse anali nawo analandidwa, magalimoto anali nawo 5. Ife ana naso akolowera, sukulu tinasiyira panjira, anthu amatikana. Nzofesa chisoni kuti pakamayanga anazamwalira kuti life imene anali subjected to inali yovuta kwambiri. Atangomangidwa bambo athu mayiwo tayomweyo MP anachosa, tayomweyo aboma anapita ku Lumphi kukalanda nyumba zimene amakhalamo, anandi galimoto imene anagulira aboma anatenga. Zonsezo ndizona kuti pakapanopa anafe tikulira sogolo athu linaonongeka, sogolo ana athunso linaonongeka, bambo mpaka anamwalira waiting for justice. Katundu wawo, yes, amakwana almost 200 million kwacha. He was given interim payment ya 20,000. Pamfera nduna akupoka wanangwa alivivyo na kufa. Dzina lowumitsa thupi linabadwa kuno kumwanza makedzana, nkhanza zikuyendetsa ndale, mtsutso ukukanidwa. Anthu osunga mafuwa afuko munakowera m'maso muli gwa, inu nkumadzitama pachulu anamalirako sisimu. Mbadwa zolirira chilungamo munaombera kukhosi kutada kudera dambisa anzanga lopulula nalo mango asanakhwime. Makolo ana anzanu okondedwa munapwayira mutaledzera ndi mphamvu zobwereka zokuchititsani chiwewe poona magomo pachigwa. Munalephera kutsutsa mfundo zoluma ndi choonadi anasanja, inu munaswa mitu yawo mosaopa kulona pachifuwa. Analakwa anja achiwanga lero ankhanzanu tiyankheni. Anaputa yani sangala khanda, inu amanja amagazi tafotokozani. Anayambana ndi ndani agadama kuti muwatsogoze tidakawakonda. Anakwiyitsa kuti amatenja achete oti akane kuwakhululukirayi. Chinali chilungamo chotani tiuzeni nditsi chochitikira m'mimba mwachete mwa nkhalango makhotha alipo, mabisanje kuthambani ngati mmalanga mbalukira, manenera njibodza pa wairesi chikulinicho muli ninkhani. Pano pamfera nduna kumwanza tamva mfuyo okwera m'malunje, ife alenje odutsa ndi suyosuyo tikungoti kunja kulinji nthuni. Mapango ochitira umboni upandu afotokoza mokhoma zomwe anaona. Mitengo yokumbatira wopita polasidwa yalengeza ni mwazo osafufutika, izo inathirira umboni dzana. Mbiri yolizayi ndi gwero la chinyozo ndi chitsera chopsesa mtima fuko. Pano pamfera nduna ofuka ndi ukali, chimake cha mafufutu osayiwalidwa anduna ndi phungu nzawo. Fungo la imfa lochita kachi silidzatha pano pachiliza choliza. Bongo poyeso ojambula modekha malodza anagwa apa kalero. Asilikali pobzola wantanda maso akati tha pachipilala ichi chachikumbutso cha misozi mutu umangoti kukukuku. Misozi nayo ichita yoliyoli. Amalitiro samutsidwa aja potikumbutsa chimbiya cha mdima chozunza chomwe chinali dziko lathu. Lero tili wanangwa
vakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa vakatifwira lelo tiri vanangwa kunkata mwe kuzuzu mwe kurumbi mwe nakukaronga kuzomba mwe ulimbi mwe unanji mwe vitanda vikagona